Iiwasan sa araw ito pagkakataon. Kung ako inalilaw na pagkaanilaw, pagkakain natin pagkatao, at malayan at katawan ka. Tulad at sawa, ipukaw mo ipanagawala ko, hindi kinaligas ay palakalaan. Kung ako sanayin maiwen na pagkakanda, at sino ay pakamot sa ulit. Yan, kumuna ay kawalan, kaya ako sa unagan, kumara sa ulit sa ulit. Mapupok kadagiti tultulang ko, tiyak magawidanen ti bagi, ket masapol nga ipakamok. Ti sao ti apo. Mailiwak unay ken ka o Diyos. Mailiwak unay ken ka o Diyos, sika ti Diyos ko, ket segsegan na ka tintero abagi, wen mawaw ti kararwak ken ka, akas na maga ken natikag adaga. Mailiwak unay ken ka o Diyos. Makita ka kuma ti sanktuaryo, may matangak kuma ti bileg ken dayag mo, nasaysaya ti di agbalbaliw nga ayat mo, ngem ti mismo abiyag, iti kasta, idaydayaw kanto, babaen ti bibig ko. Mailiwak unay ken ka o Diyos. Agyaman akto ken ka, iti unos ti panagbiag ko,
Itag-ay kuntuken ka dagiti imak iti panagkararag ko. Agpenne kakto kadagiti naimas at taraon, ket ikaktut ikantakto asiraragsak ti panagdaydayaw ko ken ka. Mailiwak unay ken ka o Diyos. Ngamin kanayon at tultulungan nak, ket agkantaak asiraragsak iti salinong dagiti payak mo. Di ka pagpanawan ti kararwak, ti kanawan nga imam tapayaen nak. Mailiwak unay ken ka o Diyos. Ti maibasa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Kakabsat ko, yunay unay ko nga rod kada kayo, gapu iti naindaklan nga asi ti Diyos nga ipaayyo ti bagiyo akas daton na si bibiyag. Nasantuan ken makaiayo ken kuana. Daytoy iti pudno a panagdaydayaw. Arumbeng nga ipaayyo. Baliwan nyo dagiti ugali yo, ket pabarwen nyo dagiti panpanunot yo, tapno maaman nyo tinaimbag, ti makaiayo ken nananay a pagayatan ti Diyos. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agsaoga o Apo, dumdumgeg to'y adiben mo, at dagen kadagiti sa uamaka, itetiag na nayon abiyag. Alleluia, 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 alleluia. At daken kadagiti sa uamaka, itetiag na nayon abiyag. Siyapo ti adda kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Daytoy sumaganad na adaw iti nasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ti San Mateo. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Impakaammo ni Jesus kadagiti adalan na masapol ang mapanak ida Jerusalem ket adut isa gabaek a pamarparigat dagiti panglakayen, dagiti pangaluwen a papadi ken dagiti mamaestro iti linteg. Mapapatayak to, ngem mapagungarak to, iti may katlo nga aldaw. Inya dayo basit ni Pedro ni Jesus sana binabalaw. Apo, saan kuma akasta ti sasawem kinunana? Saan to ang maramid ken ka, dayta? Sinangon ni Jesus ni Pedro ket kinunana, adaywan nak Satanas, may saka alaped iti dalan ko agsipod, tasaan at ipagayatan ti Diyos ti pampanunutem, no diket ti pagayatan ti tao. Kalpasan na, kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, ti agtarigagay a sumurot kanyak, masapul at alikodan na ti bagina, ibaklay na ti krus na, ket surutan nak. Tati siya sinuman ang mangipatpateg iti biyag na, mapukaw nanto, ngem ti siya sinuman ang mangyawat iti biyag na gapu kanyak, may salakan nanto. Adaaya, magungguna ti tao, no matagikwana ti entero alubong, ngem mapukaw naman ti biyag na, awan ti mabali nga ited ti tao, apang subbot iti biyag na. Tadandanin umay ti anak ti tao, agraman dagiti angheles na. Umay iti dayag ni amana, ket gunggunaan nanto ti tunggal maysa, kas mayan natop kadagiti aramid na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Gungganaan nanto ti tunggal maysa, kas mayan natop kadagiti aramid na. Amoy kabsat aday ti istorya niya. Aday ti istorya kano.
idi may sa kano nga Domingo, idi nagawid kano ni Mister. Ket idi nagawid kano ket saan nga sak daytoy? Saan nga sak daytoy kung kunana kano? Saan nga sak daytoy? Mas daw kano ni bakit na no apay nga bagbagana daytoy. Tapos idi nagkita da binagkat na ni bakit na. Ya? Tapos mapanda kano day simbaan. Tapos mas daw day bakit na. Apay nga bagbagkatan na. Apay nga kasta ti bagbagam. Ya? Ket kunana in bagamat gamin ni Padre day misa talikodam ti bagim, bagkabaklayam ti krus mo, ket surutan na. Iso nga inpan na kano di makat na iday simbaan. Kakabsat, ti saludsod kada tayo, anya kadi dagiti krus tayo, nga bakbaklayan tayo. Ada siguro dagiti mang bakbaklay iti dagiti sakit na. Nya? Ket may samot lang nga krus daytoy. May sapay kadagiti krus nga mabaling nga baklayan tayo, ket kasla dagiti agri-reunion nga nabayagan nga naggraduar. Ya? Ket anya ti pagtutungtungan da, anya ti maintenance mo, anya ti tumtumarem, maintenance ti pagtutungtungan da. Ya? Uno, anya ti sakit mo, anya pay. Ket agpinaaduda ti maintenance. Ya? Daytoy ti katkatawak idi na minsan nga nakisurot ak kinilolak idi. Ya? Ket malagip ko nga no katungtungtong na dagiti classmate na idi, uno dagiti na estudyante na, agmin maintenance kan aya, kasday na. So nga, idi kat saan ko maawatan, tatakat medyo pakpakaawat damaten. Ya? Ngam awan pa imot kiditi maintenance ko, sapay ko mata, saan ko pa nga kasapulan. Ket amoy kabsat daytoy matlang ti saludsod ko ti bagik. No dagitoy ti bakbaklayan da nga krus, sak nga ta. Some they carry their health concerns. Ya? Di duma ket ti bakbaklayan da ay apo agbagyo manen nagpigsa manen ti tudo na layos manen na awanan dagijay dagijay basta dagijay raep uno daduma pay niya awanan dagijay mulak. Ya? Adapay tinakita kay jay Facebook nga post kunana ungungtan na ni Egay. Kunana kitam Egay ti inaramid mo saanan nga agsabong dagitoy mulak dinadael mo kunana nya. Ket nya pay siguro adu dagiti problema tayo. Dagitoy bagbagkatan tayo iti uneg ti puso tayo ken iti panunot tayo. Ngem kasano nga ta? Kasano nga talaga nga kasano tayo nga mabakbaklay dagitoy nga krus iti biag. Ket amoy kabsat adamat lang iti attitude tayo no marigatan tayo nga mangbaklay kadagitoy nga krus uno malag-anan tayo laeng. It depends on the attitude. Ket kunada always think positive. Always think positive. Tapay with positive thoughts malag-anan ka nga mangbaklay kadagitoy nga krus. Taamom nga adati kadwam amang bakbaklay isu ni Apo Dios. Ket amoyo idi na minsan adati nang kunang stay positive, think positive. Iso nga napanagnag na kunana no adati masabat ko nga naliday wenno nakamisuot baga think positive, stay positive laeng lumag-anto ti biag nya. Idi magmagnayso na ada na sabat na. Kasla madanagan unay. Nya? Kat kunana, think positive. Amom ti inaramid na daytoy. Kat binuksing na. Kat sinalusod na. Apay nga binuksing na. Think positive ka nga, think positive. Kat kalkalpas ko lang nga nagpa-HIV test. Kat DJ Gayam. Madina kayat nga nag-positive iti HIV. Kat think positive kung kuna naman daytoy. Ya, amo yung kabsat no daduma, san tayo man maawatan ti sitwasyon ti maysa kan maysa. Ngem lagi pan tayo latta nga uray pay anya iti sitwasyon iti tunggal maysa. Nya pa Jesus kadwaan ay kadkadwaan na tayo all the way. Takuna na nga rod, in kayo iti amin na lugar. Ket pagbalinan nyo ida, nga adala. Ket
Nagadu dagiti imbagbagana niya. Ket kunana, lagipan nyo nga daak iti sibayo iti kanayon. Ket nagmayat di day nga insaon ni Apo Jesus, it gives us an assurance nga anyaman ti sitwasyon tayo, marigatan tayo man, madagsanan tayo man, at dala tayo isuna amang kadkadwa kada tayo. Sapay kuma, taday tayo matlang iti alaan tayo nga inspirasyon, amang kadkadwa kadagiti kakabsat tayo, anyaman ti sitwasyon da, kuno ti sitwasyon tayo. Sapay kumatakas ta. Padayakyak tayo nga rin ti pamati tayo. Mamatiyak iti may sa Diyos. Ama, aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin ang makita, ken di makita. Ken iti may sa nga apo ani Hesu Kristo, Bugbog to nga anak ni Diyos. Nagtao iti ama iti sakbay iti amin a tiyempo. Diyos ang nagtao iti Diyos. Silaw ang nagtao iti silaw. Napaypayso a Diyos ang nagtao iti napaypayso a Diyos. Naiyanak sana na naparswa. Diyos sa kasmit lang iti ama. Ket gapu ken kuana na aramin dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at ataw. Ken gapu iti panakaisalakan tayo. Inmulog ang nagapot sa dilangit. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo. Ket nagbalin a tao. Kastamet anailensa iti krus gapu kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuo kinaitanem. Nagungar iti mekatlungal daw. Kas palawagen dagiti nasantuan a surat. Inmulit sa dilangit ket sa tutugaw ni makanawan ti ama. Umay tumanen na si dadayag. Tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaw iti ama ken iti anak, ket pagrukbaban ken dadayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak. Ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamatiak met Iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaag ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Man nakabaling nga ama, tarigagayan mi unay asuruten ti dalan ti dungdungwem nga anak. Ngem adu dagiti pagkurangan ken pagkapsutan mi. Umararaw kami nga rod ken kap tapno denggem dagiti ununnoy mi, ket ipaay mo ti grasyam ken bendisyon mo. Itonggal kararag ko na tayo, Apo, tulungan na kami. Apo, tulungan na kami. Idawdawatan tayo dagiti mangidadal ulo ti simbaan tayo ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Tapno agtala na edda si pupudno iti bukasyon a nakaayabanda, iti baet tiriribok ken problema iti agdama a panawen. Kumararag tayo iti Apo. Apo, tulungan na kami. Idawdawatan tayo dagiti mangiturturay iti pagilian tayo. Tapno masursuro dati sumurot tinalinteg ken napudno adalan ni Apo Jesus. Ket dida ko marin iti sulisog nga agswitik agkunober ken agtakaw. Kumararag tayo iti Apo. Apo, tulungan na kami. Idawdawatan tayo met dagiti napanglaw, masaksakit, maidaddadanes ken agsagsagaba. Tapno makita dati tuok ken rigat da, akas panakipaset da iti krus nga inawit ni Apo Jesus. Kumararag tayo ti Apo. Apo, tulungan na kami. Idawdawatan tayo, tigimong tayo, tas ipupudno tayo kumaasumurot ken ni Apo Jesus, babaen ti pananglipat tayo, kadagiti bagbagi tayo, ken ti panangibaklay tayo, iti krus tayo, iti inaldaw. Kumararag tayo, iti Apo. Apo, tulungan na kami. Idawdawatan tayo met, dagiti kakabsat tayo, asimminan, iti sidong tayo.
Tadagiti kuma rigrigat da idi si bibiyagda ti pangyakwan ti Apo amang pasangbay kadakwada iti nainlangitan adisu. Kumararag kayo iti Apo. Apo, tulungan na kami. Diyos nga amami, denggem ka dagitoy alinaon ti puso ken panunot mi. Tapno agbiag kami nga agpaay ken ka, ken ti padami a tao. Amin dagitoy dawatan mi, gapu ken Kristong anak mo ken Apo mi. Amen. Amin, o Apo, nga insagot mo, na may kenrigat, when amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, tinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, Apo iyawan ni nanumo adadon, sabay kumadadag ay garian, nga umawat ibagigen daram. Bunga ti banno genling etni, idaton mi daldar anak nuan sudi, amin aragsak ladingin mi, igay sa migen ka, o Diyos nga Apo mi. Iti daytoy ami sa pagyaman, Apo iyawat ni nanumo adadon, sabay kumadadag ay garian, nga umawat ti bagigen daram. Kumararag tayo kabsat, tapno daytoy adaton tayo, makay-ayo ti Diyos sa maaman nakabalin amin. Ti Apo awatan na kumadag ti adaton kadagita imam, kahit may paaya pakidaydayawan, ken pakigloryaan tinagan na, ken kasamet apagimbagan tayo, ken ti kinadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipay mo kadapo, taday to'y sakrifisyo, gunodan na, adiagresat tapamendisyon mo, tapno ibunga na ti panakaisalakan mi, gapo ken Kristo ng anak mo ken Apo mi. Amen. Ti Apo ti adda kumakada kayo, Kasa kumametken ka, itag-ayo dagitapos puso yo, handada na si talag ay ti Apo, agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo, may kariket rumbeng. pudno unay ama ikarikat rumbeng, anong mikat pakaisalakanan mi, ada kami ti amin na tiyempo kandiso agyaman kam ken ka, Apo na santuan nga ama, man nakabalin ket agnanayon na Diyos. Tabigbigan mi, apakaitanukan, tagloriam, asika a Diyos a di matay, saranayam ti tao an ikari amatay. Ta iti naripkanen, ti langit iti managbaso la tao, impay mo ta panangingisalakan mo, babaen tinasantuan na kinatao ni Apo mi a Hesu Kristo. Ket gapu ken Kristo, agdaydayaw itadayag mo, ti ehersito dagiti angheles, isudang agraragsak nga agnanayon itasaklang mo. Ket dawatan mi, ta ipalubos mo kuma, ta itimpuyog mi met, tinakurapay atimek mi, ket kunami. Santo, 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 ti
Apo, abig ka akinasanto, ket si katigubuayan ti amin akinasanto. Dawaten mingarod nga ipay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy edaton. Tapno pagbalinem ket ipay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isuidi sakbayayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, tinispisi na sa nainted kadagidi disipulos na, ket kinunhana, alaan nyo, ket pangan kayamin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso mayawat to, amay paay kada kayo. Kasta matakalpasan na di pa ng rabiida, nang hala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagidi disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket uminom kayamin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, darat ti baro ka nagnanayo na tulag, iso may boyat to may paay kada kayo, ken kadagiti aduat at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidin nyo daytoy, apangilaglagipyo kanya. Iwaragag tayo ti misteryo ti pamati. Mabaen di krus mo, ken ikabanabungan. Inda kamin salakan, panubot isang halubungan. Inda kamin salakan, panubot isang halubungan. Iti ngarod panalagip mi iti ipapatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo amay kari kami, nga adat dito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawatan mi Apo, tada kami ang makiranod iti bagi kandara ni Kristo, pagkay kaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipem kad Apo ti iglesia manisaknap iti sangalubungan, ket parerayem ti etna na Diyosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi, ken dagiti amin a papadi. Laglagipem pay Apo, dagiti kakabsat mi amat maturog as inanamay ti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasin. Awatam kadida iti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, taipay mo meta kaasim kada kami. Aramidam kumamay karikam amin iti agnanay na biyag, ket makiranod kam to ken ingasata na Virhen Maria, ngay nati Dios. Kadwan ni nagasat Jose nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin na sa santo, isuda nakapudno nagserbi ken ka dito'y daga, makikadwa kam tukad met kadakwada, mga tantanok ken mga idaydayo ken ka, gapu ken Jesu Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyek ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka man nakabalin nga Ama,
Ti amin na dayo ken gloria iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Datayo ang nabalakadan, kadagiti makaisalakan pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Diyosana panusuro, turdan tayo tiag ko na. Ingatan sa nilangit, madaydayaw kumang, inanapon, der kumang, ipagariang at pagmamang, ilagim mo ito'y nagasan nilangit. Idem padakam di aldam dito, di kanen mi inibati na aldam, pagkawalim din di baso ni akas men, pangmakawarmi di baso, dagiti nakabasol ka na kami, di nakamen, baybayan daw manubuti, soliso ken itin sa lakan ken itindag. Dawatan mi ken kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Iddem ka da si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanain kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ken iti amin na riribok maikanawa kami. Kabayatan ti pananguruuray mi ti kinagasat anam namaan mi, ken iti ay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, iti agnanayon na rin tuag sarday. O Apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya nga agapo kanyak, ti ited ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi ti mingmingam, no diket ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada siya asikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, sikang agbyag kanagari, iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Ti kapya ti Apo, kan kanain kumang adda kada kayo. Kasta kumamet kan ka. Ipayo ti kapya ni Kristo iti maysa ken maysa kada kayo. Kapya. Cordero di Dios, amang unas basba sul dilubong, Apo mga sikat. Cordero di Dios, amang unas basba sul dilubong, Apo mga sikat.
basbasol dilubong itim. Adtoy ti kordero ti Dios, adtoy ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban iti padayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ngem iti may salaing nga saom, mapaimbagton toy kararwa.
asim kenayat mo inakitaleg tuy asok ko ngarud o Diyos amugen ka dinaktawaten daytoy aniben mola ingakan kiminen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapnuag talinay rabugon mulain. Apo nakiranod kami iti padayaan na ilangitan. Ipay mo kadita dahito ya panagkumulgarmi. Para irayan na dagiti puso mi nga agserbi asiyayat ken ka. Iti padami a tao. Gapu ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Ti apo ti adakuma kada kayo. Kasta kumamet kan ka. Bendisyonan na kay kumati man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasan ti misa in ken ti kapya it ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. In kayo iti amin a lugar, ket pagpalinen yu itang adalag. Kunyagan niyo ida iti nagan di Ama, ken di Anak, ken di Espiritu Santo. Laglagi penyo nga dakdo dita sibayo laglagi penyo di kay do panawan ka